Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere weisen ech iech elo en Exercice fir Vokabelen ze trainéieren an zwar am Dativ. Da kucke mer eis dat emol un. Voilà, hei ass den Exercice. Wat gesäis du op der Foto? An dann hutt der hei eng, zwou, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng verschidde Fotoen. A fir déi Fotoe siche mer elo dee richtege Vokabel. Okay? Also ech gesinn e Bild mat. An de mat, dee verlaangt den Dativ. Dir kënnt och soen, ech gesinn eng Foto mat. Kucke mer eis dat mol un. Punkt Nummer eent, Ech gesinn eng Foto mat, hei hunn ech et schonn ausgefëllt, mat engem léiwen Hond. Aner Optioune wiere gewiescht, eng léif Hond, engem léiwen Hond oder enger léif Hond. Mee Hond ass männlech an dofir ass et dann mat engem léiwen Hond. Nummer zwee, Ech gesinn eng Foto mat enger bloer Kap, dat ass weiblech. Nummer 3, Ech gesinn eng Foto mat enger deierer Auer. Ah jo, enger deierer, zweemol e r. Nummer 4, do géing ech da soen, ech gesinn e Bild mat engem wäissen Hiem. Mat engem wäissen Hiem, jo. Hiem ass sächlech. An dann de 5. Ech gesinn eng Foto mat enger klenger Heizung. Dir gesitt, den 3 war weiblech an elo de 5 ass och weiblech an dofir sinn d'Endungen dann d'selwecht, e r, e r, e r, e r. Nummer 6, Ech gesinn eng Foto mat engem flotten Hutt. Hutt ass männlech, also d'selwecht wéi beim Hond dann, engem flotten. An d'selwecht och fir am Sächlechen dann, engem wäissen Hiem, engem schéinen Haus. Dann 7, dat si Stiwwelen. Ech gesinn eng Foto mat schwaarze Stiwwelen, dat ass de Pluriel. Nummer 8. Dass mer dat och alles schéi gesinn. Nummer 8, ech gesinn eng Foto mat engem Läffel, Läffel ass männlech, mat engem Läffel aus Metall. An den 9 ass dann, ech gesinn eng Foto mat engem Laange Kabel, dat ass männlech, et misst also sinn engem laangen mat e n, mee den n fält ewech virum k. An dat ass alles. Déi Fotoen hunn ech mat Google Images fonnt. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu oder Grammaire.lu. Ah, Grammaire.lu ass fir den theoreteschen Deel. Ënne riets ass de bloe Knäppche fir ze verbesseren. Bravo! Alles richteg. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Tata. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Exercice.lu, Grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Nach eng Fro? Dir wësst elo wou der mech fannt. An ech soen Iech op alle Fall villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. A wie weess, hoffentlech bis geschwënn eng Kéier. Äddi.